raug kiag. Tsis raug li lauj. Tsis mus pab pem li lauj. Lab 10. 10 na. Tas li tas. Yog maj mam yoog xwb los tsis raug. 15 npuaj 10 puas tag ces 15. Thiab ces tsis tau kom lawv 15 ntxiv qhov no thiab ces. Raug mas. Nej cov caum lawv, lawv cov caum nej na. Lawv caum nej los? Ces tsis tau qhov nej kom. Ub, tawm lub ntawd. Lub no lub twb tsis raug tab sis nws txav los ncaj xwb. Zoo qhov xwb kawm ua laj kab thaiv thaum lawv mas dhau sab nraud thiab. Tsuav hau li hau. Tsis yeej os. Ntaus ntxiv lub kiv kiv tod mas. Txav deb deb, raug taub hau. Li no as. Ub, lub no txav deb deb, yog no ntaus mas tsis plam hlua lawm. Tso cov rau rau ntej thiaj li os, tso cov npag npag ntej ces chwv li ho. Tas sem li os. Tau ib lub xwb. Phaj no 5 mev xwb twb tsis raug lawm, zoo na. Saum lub niag tuag ntaus lub tuag na ntag. Ntaus lub tuag ntag thiaj laib qhab ne no. Nyuam qhuav tau 20 xwb lauj. Kauv saum hauv ces nws tsis tu ntiaj rau tus lub thiab no. Tus lub koj kauv siab. Kauv dav ya duav. Mob tav dhau. Li no mas tau tawm. Ya plaws. Ua yuv, tsis raug lauj. Tav li no lauj. Maj tua xwb. Swb os. Pab no, pab no ntaus nrog pab tod na, pab hnav tsho dub na, pab hnav tsho dub no nrog pab hnav tsho. Txhob hla ciam lauj. Ua yuv. Sab tes dhau tod saib puas. Sab tes dhau los tsis laib los? Yog nej ua li koj ces kuj tau. Thaum hnov dheev koj tias yog ua no ces kuv muaj siab na. Laib xum xwb na. Puas tas yeej tsis yog yuav qaug, yog ceeb es yog cia li yoog tsis tau yog. Ua yuv. Tsis raug li. Twb tsis muaj ib teeb li yuav txiav li cas thiab. Lam yog muaj tsib txiav ob los tshuav peb no mas thiaj li twb tsis muaj ib qho nyuag hauv na. Tau kiag ib teg tsis raug ces muab kiag ib lub xum no. Ob teg tsis raug ces laib ob lub xum na. Hau tas tas lawm. Ua yuv, kub siab tas tas li. Ua yuv, raug thiab lauj. Tiag tiag mas yog twb mus rau hauv ces txiav faus du lug. Nws ko mas tas no kuv tsis xav loj li. Tau 20 los? 20 xwb xib fwb kawm tsis ntshai yog xib fwb kawm os. 15 peb tseem swb lawm. Peb ntag los 15 tseem swb. Hliv khob rau xib fwb kawm, xib fwb kawm tseem nab thib tso los nyob sab nraum no na. Puas tas lawv twb hliv na. Xib fwb kawm tawm dawb na. Hliv khob. Hliv khob rau xib fwb kawm tawm dawb ua ntej lawm. Liam ib tau ob tsis kam twb. Kav liam tsis twb.